Oke cuy, kali ini gue mau kasih tahu riset mesin Vario 125. Ini gue bagian hip gua papas 0,2 agar kompresi padat, terus gue porting polis sesuai spek mesin klub menggunakan standar Noken As Custom per klub menggunakan Jepang. Bagian lubang indeksnya ini gue porting polis. Nah cuy, ini per klub gue make punya Jepang Noken As Custom. Yang pasti yuk lanjut pemasangan. Terus luan kita nih.
Oke cuy, kita tes ride dulu ya. Oke cuy, ternyata masih ada yang kurang di bagian rollernya. Kita reset dulu. Ini roller menggunakan 9 gram rata, kita coba. Oke cuy, kita tes ride lagi ya.